He has a contract. Minisita Magezi enyimaho akaba yaabagize ngu tibarikwija kwikiriza aba Mpondwe Cattle Market okukora omu bihenda biragiro. Collect revenue from the air. They awarded contract without doing due diligence to confirm that there was a market from which he can collect revenue. Elifaz Muhindi, Chairman wa disiturikiti ya Kasese naagira ngu nk'aba Mpondwe Cattle Market batwire nibashorooza sente obushuma. I repeat, the newly established site for cattle market in Mbondwe Lubiriha Town Council be closed with immediate effect. That is immediate effect from Tuesday. But because we had not presented this letter to you for the consumption of everybody, then that means with immediate effect from now. Whoever sabotages the instructions of the minister will be held accountable. Will be held accountable. I want to repeat that. Marshal Turyahabwe, Chairman w'abashuubuzi b'ente naagira ngu nibateekwa kukorera omu katare ka Isango aku gavumenti yaabateerireho. N'okukuratira ebiragiro bya gavumenti ebi erikukora ahabw'okuba itwe abashuubuzi nituba nitwenda tukwenda tuhende ebiragiro bya gavumenti so gavumenti ebiragiro ebi erikuteekaho nibyo tushemereire kuba nitugyendera. Moses Mwesige, omwe ahari bakama ba Mpondwe Cattle Market naagira ngu omwanya ogu bakaguheebwa kanso ya Mpondwe Rubereha Town Council. Omwe aha bakama b'omwanya ogu ogw'akatare, Town Council egupangiise. Ekiiza yatuhikaho, twatensa nayo twapangisa omwanya kukoreraho akatare. Tukakiikiriza ahabw'okuba tukareeba ngu tihariho mushango gwa gavumenti kwigura akatare. Egavumenti ekaigura akatare abantu bakoreremu bizinesi. Munonga gavumenti kujumirira okureka n'ebintu byabo kwikiriza akatare kaitu akatare kaitu kugaruka aha twena tukakorera hamwe omu itaka rya gavumenti akatare kugaruka aha ninsiima gavumenti ninsiima CAO. Obwahati akatare aka Isango niko kaikiriziibwe kukora. Gashakwa Gilbert Muhanguzi.